Tsha vhonala muhwalo wa zwivhi zwanga. Haleluya! Kha ri thome mushumo washu nga luimbo lwa Phalaphala ya mafhungo maḓifha, Phalaphala 14 kha vese fhedzisela ri ḓo takuwa roṱhe ra ima ra kona u wana thabelo. Ndi nnyi khonani i ngaho Jesu? A hu na. I nga fhodza. A hu na. Haleluya ndi ikonani ingaho Yesu ahuna ahuna huna ndinyi ndinyi kona ingaho Yesu ahuna ahuna huna ingapodza ingapodza amalwadze ahuna ahuna huna uyadiva uyadiva matupo ngaende ngaende adope Yesu haleluya ndikonani ingaho ahuna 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 mumwe ahuna mumwe aremuke ahuna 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 emutia emutia udetutupa ahuna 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 uadiva uadiva matupo kaene kaene adope Yesu haleluya ndikonani ingaho ahuna ahuna huna mumwe ndinyi mumwe ndinyi akatuchera ahuna Kotamise zwifhaṱuwo ri wane thabelo. Dzinani ḽa Khotsi na ḽa Murwa na ḽa Muya Mukhethwa. Muṋe wanga ri khou ni livhuwa. Ri vha ri livhuwa u kuvhanganyiwa nga u tou rali kha ḓuvha ḽa u tou thoma. Baba ro kuvhangana hafha na musanda washu na vhana vhashu na vhaḓuhulu vhashu na vhokhotsi ashu. Ri vhoneni nga ḽiṱo ḽaṋu. Tendani u fhaṱutshedza tshiṅwe na tshiṅwe u thoma zwino u yo swikela nga Swondaha. Ni fhaṱutshedze tshiṅwe na tshiṅwe. Zwoṱhe zwi ri khou ni humbela ri tshi khou tenda uri ni ḓo ri itela. Mudzimu wanga, u khou ḓo ḓa muḓinḓa waṋu hafha, we na mu topola kha ḓuvha ḽa ṋamusi uri a ḓe a ri vhudze mushumo wa ḓuvha ḽa ṋamusi. A songo ḓa a eṱhe. Ri songo vhona ene. Kha ri vhone inwi muṋe no tou ḓa nga tsha vhukoma. Zwoṱhe hezwi ri khou tenda uri ni ḓo ri itela nga dzina ḽaṋu. Amen. Haleluya! Haleluya! Mvuselelo mambaela. Amen. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi musi ro swika fhano. Mudzimu o ri tendela ra swika fhano kha ḽa Mbaela. Haleluya! Ri tshi khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha zwoṱhe. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u vula. Tshumelo dzi khou thoma zwavhuḓi matshelo. Haleluya! Kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou pfa ri tshi livhuwa vhukuma thavha yo swika pfi thavha yo kunguluwa ya swika vhathuni. Amen. Ri na musanda washu vhane vho swika vho ri kanda kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou ḓo vula navho. Heyi ndi tshumelo yo tou vula. Tshumelo dzi khou thoma matshelo. Haleluya. Zwino ri khou ri kha musanda wa vho riṋe Vho Matsharaga, Kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi, musanda wangai, ri khou vha ṱanganedza. Ri a vha funa. Ri vhalanda vhavho, Dzinani ḽa Yesu Kristo. Haleluya! Amen. Ehe, musi ri na mavu na riṋe ri a pfa ri tshi ḓihulisa, ri tshi ḓikukumusa, musi musanda washu vha vhukati ha vho riṋe. Amen. Ri khou livhuwa madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Heyi ndi tshumelo ya u tou livhuwa Mudzimu uri Mudzimu o zwi konisa uri heyi mvuselelo i vhe hone. Ndi ḓuvha ḽo tou livhuwa ṋamusi. Tshumelo dza vho riṋe ri khou dzi thoma matshelo. Haleluya. Vhathu vhoṱhe vho ṱanganedziwa kha mushumo hounoni wa u vula kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Kha vha dzulisee. Mushumo muhulwane ndi ma ndi matshelo hune ri ḓo vha ri na vhathu vha no bva kule, vha no bva Nzhelele, vha no bva Bungeni ha Mashamba nahone mivhundu yoṱhe ya Venḓa vha ḓo vha vho takutshedza vha fhano. Haleluya! Tshumelo ine ya vha hone matshelo i ḓo thoma nga 10. Haleluya! I tshi ri 10 mushumo u ḓo vha u tshi khou thoma. Matshelo ndi hone a zwino vha tshi ḓo vha vha tshi khou kona u vhona uri na izwi avha vhathu vha tshi ri ndi lushaka lwa ivangeli vha khou amba mini. Haleluya! Ivangeli ndi ya vhathu vhoṱhe. Ndi ngazwo i khou gidima gidima na mashango oṱhe ngauri Jesu u khou vhuya. U khou ṱoḓa uri a tshi vhinga a wane muṅwe na muṅwe o lugela u vhingiwa. Haleluya! Ri fhano kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Arali vha, vha, vha nga ri vho, vho dzula nga u tou ralo, vha pfa vha tshi vhidzwa nga, nga mupo, ri na toilet hafha nga ngomu muḓini hafha. Muḓini hangei, nga ngomu muḓini hangei, ndi, ndi ya vhafumakadzi. Amen. Ine ya vha nga hafha murahu ha dennde ndi ya vhafunzi. Hu na iṅwe nga ngeini nṱha ha muḓi, muḓi wa wa Vho Tshilande ndi ya ndi ya vhanna. Vhathu vhoṱhe vha tshinnani vha ḓo ya nga nga haningei. Vha tshifumakadzani vhoṱhe vha ḓo dzhena nga ngomu muḓini. Vhafunzi vhane vha vha hone vha ḓo vha nga hanefha tsini murahu ha dennde. Haleluya. Tshumelo ya vho riṋe a i ngo to lapfa ngauri ndi yo vula. I yo ṱukufhala vhukuma lune kha ri dzule ri thetshelese ri dzuliseye. Arali hu na zwiṅwe zwine zwa vha uri zwi ḓo ḓivhadziwa, zwi ḓo ḓivhadziwa nga tshifhinga tsho fanelaho. Vhafunzi vha vho riṋe a ri navho vhukati ha vho riṋe, hu na muṅwe mushumo hangeini une wa khou tshimbila kha ḽa Miluwane, u khou khunyelela matshelo. Matshelo vha ḓo vha vhafunzi vhoṱhe na mukalaha Vho Mpfuni vha fhano. Haleluya. Kha ri ḓifhelwe nga tshumelo ya vho riṋe. Ndi ḓo sia tshumelo ya Mudzimu kha Muya Mukhethwa i khou tshimbila nga nḓila ine ya tshimbilisa zwone. Amen. Ayi, U tshi ṱolou lila. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, u na zwivhi zwi sa ḓivhiwiho. Vhudzai ene Jesu. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, Jesu khonani yau. A hu tshena na iṅwe khonani. Vhudzai ene Jesu. Mbilu yau i na vhuṱunguna. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, mbilu yau i lilela mini? Vhudzai ene Jesu. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, Jesu khonani yau. A hu tshena na iṅwe khonani. Vhudzai ene Jesu. U khou humbula nga ha lufuna. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, u lilela muvhuso wa wena. Vhudzai ene Jesu. Vhudzai Jesu, vhudzai Jesu, Jesu khonani yau. A hu tshena na iṅwe khonani. Vhudzai ene Jesu. Amen. Kha ri bone ni thabelo. Dzinani ḽau Jesu, wo Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ri a livhuwa khotsi anga tshipiḓa tshine ra vha khatsho. Khotsi anga ra ri khutedzwa nga dzinyimbo dzau dzo sendela khotsi anga phanḓa tshifhaṱuwo tshau. Sa zwino khotsi anga ri no ṋukala. Ro no lindela u pfa ipfi ḽa ḽa ḓulu. Muṋe wanga ndi a humbela nga ayo mathabama. Ayo mathabama zwimangadzo. Khotsi anga vhathu vhoṱhe vho ḓa khotsi anga vho hwala vho inga. Vha nyaga u ruliwa nga iwe baba. Muṋe wanga nṋe ndi tshi khou humbela Jehova. U khou ḓo ima mulanda wau nga hetshino tshifhinga. Mudzumbe Jehova. Ndi nga vha ri tshi mu ḓivha. Mara fhedzi khotsi anga kha u vhonale iwe Jesu Kristo. Tshilidzi tshau kha tshi vhonale. Vhana vha khotsi anga vha ruliwe vha hangwelwe zwivhi, vha ṋewe vhukhethwa, vha madzwe nga maanḓa a Muya Mukhethwa. Vha ḓo vha khou lwala khotsi anga vha bve vho fhola. Nga dzina ḽa Jesu wanga ndo o balelwa nga tshithu Jesu Kristo. Ima naye zwino khotsi anga. Thabelo ya livhuwa. Amen. Haleluya. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha madekwana a ḓuvha heḽi. Mudzimu we a ri tendela u swika fhano e, muṱani wa Tshilande kha shango ḽa Mbaela kha mvuselelo yo imisiwaho nga u tou rali u thoma ṋamusi u vhuya u swika Swondaha. E, ri tshi livhuwa na musanda washu vhane vha vha vhukati ha vhoriṋe ndi zwihulwane vhukuma hezwi ndi, ndi zwavhuḓi. E, ri khou livhuwa Mudzimu ngazwo ri tshi livhuwa muthu muṅwe na muṅwe ane a vha vhukati ha sevisi heinoni. Heyi sevisi ndi ya u livhuwa. I tou vha ya u thoma yo tou ḓa u livhuwa Mudzimu. Sevisi dza ivangeli dzi khou thoma matshelo tshi ri 10 o'clock hu ḓo vha hu khou tshumaedziwa ivangeli hu khou sumbedziwa maanḓa ayo. Amen. Zwino ṋamusi ro tou ḓa phanḓa ha Mudzimu ri khou tou ḓo livhuwa uri Mudzimu o ri tendela mvuselelo heyi ya phuletshedza ya bvelela na riṋe ra kona u vha hone kha sevisi yo thoma. Ri khou livhuwa Mudzimu ngazwo zwihulwane eh, we a ri tonda a ri ita nga vhuthu. Eh, kha ri ye kha ipfi ḽa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ndi tshithu tshi tshilaho tshine tshi a shuma. Ḽa tou vhaliwa fhedzi vhone vha ḽi thetshelesa. Tshine tsha vha kha vhone arali i thaidzo i a wa. Arali vhone vho tou dzula nga u tou ralo vha vha na u ṱulutshelwa uri Mudzimu wanga kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo swika phanḓa ha tshifhaṱuwo tshau ḓa u nyitela tshauri na tshauri. Mudzimu u ḓo vha itela tshetsho tshine tsha vha mbiluni yavho. Ri khou yo vhala hafha eh, sevisi heinoni ndi ya u livhuwa Mudzimu we a ri konisa uri mvuselelo heyi i ime, we a ri konisa uri dennde heyi i ime, we a ri konisa uri zwoṱhe zwine zwa tea u shuma zwi vhe hone. Vhathesalonika ya u thoma ndima ndi ya vhuṱanu, ndimana ṱhukhu ndi ya 18. Amen. Vhathesalonika ya u thoma ndima ndi ya vhuṱanu, ndimana ṱhukhu ndi ya 18. I ri, Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Eh, ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe eh, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Ri ḓo vhala na Phisalema eh, 92 verse 1 and 2. U livhuwa Yehova zwo naka na u imbela dzina ḽau iwe wa ṱaḓulu-ṱaḓulu, na u bula vhuthu hau ḽi tshi tsha, na u fhulufhedzea hau hu vhusiku. Amen. Ri ḓo vhala na Phisalema 107 verse 1 and 2. Amen. Phisalema 107 verse 1 and 2 and 8 and 9. Oh, 1 and 2. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi, ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Nga vha ralo vhalamulelwa vha Yehova vhe a vha lamulela vho khakhelwa, vhenevho nga vha livhuwe Yehova, vhuthu hawe na maḓembe e a ita kha vhana vha vhathu, ngauri o rudza muya wo ṱhupheaho, muya wa nḓala o u fusha nga zwavhuḓi. Haleluya! Ri ḓo vhala na Vhakorinta ya u thoma, ndima ndi 15, ri ḓo vhala 57 and 58. Vhakorinta ya u thoma ndima ndi 15, ndimana ṱuku ndi 57 and 58. Mudzimu nga a livhuwiwe ane a ri ṋea gundo nga Murena washu Yesu Kristo. Ndi zwone vharathu vhanga vhane nda vha funa. Khwaṱhani, ni songo dzinginea, ni simese u shuma mushumo wa Mudzimu hoṱhe, ni zwi ḓivhe zwauri U ḓinetisa haṋu a si ha fhedzi Murenani. Haleluya. Ri ḓo fhedzisela hafha nga Phisalema 139, ri ḓo vhala verse 14. Amen. Phisalema 139 verse 14 i ri, Ndi a u livhuwa nge wa mbumba lwa vhuṱolo. Mishumo yau i a kanukisa. Muya wanga u elekanya zwithu zwihulu. Marambo anga u a vhona zwiḽa ndi kha ḓi sikiwa, ndo dzumbiwa, ndi kha ḓi lukiwa ndi tshiphirini fhano shangoni. Maṱo au o zwi vhona. Ndi kha ḓi vhumbea. Buguni yau ho vha ho no ṅwalwa zwoṱhe, maḓuvha o vha o no vhekanywa, na ḽithihi ḽao ḽi sa athu vha hone. Amen. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu kha madekwana haanoni. Musi Mudzimu o ri tendela uri mvuselelo heyi ime, dzidennde dzi akhiwe, tshiṅwe na tshiṅwe tshi lugisiwe. Kha ri humele kha vese ya vhoriṋe ine ya vha ya Vhathesalonika vha u thoma, ri tshi khou wana ndima ndi ya vhuṱanu, ndima na ṱhukhu ndi ya 18. Haleluya! Vhathesalonika ya u thoma ndima ndi ya vhuṱanu Ndimana ṱhukhu ndi ya 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Mudzimu u funa vhathu vha no livhuwa. Vhathu vha sa livhuwi Mudzimu ha vha ṱoḓi. Mudzimu u funa muthu ane a livhuwa. Hezwi musi ḽi tshi khou tsha Vha ḓo pfa zwiṋoni zwi tshi khou isa dzithendo na dzindivhuwo kha Mudzimu, zwi tshi khou amba zwa uri ri khou livhuwa Mudzimu ngauri a ro ngo ḽiwa nga vhoṋowa vhusiku hafha kha maswiswi mahulu. Zwi isa thendo kha Mudzimu. Mara muthu ene ane a vha mufunwa nga ngomu mbiluni ya Mudzimu u soko sokotolowa nguvhoni a bva tshimbila a ṱuwa. Arali ra nga tou vhudzisa zwino uri ndi vhafhio vhe vha ri vha tshi vuwa matsheloni vha livhuwa, ndi vhangani? Ndi vhonnyi? Arali nṋe nda imisa tshanḓa nda ri ndo livhuwa, ndi nnyi ane a nga tevhela uri o ri vuwa matsheloni a livhuwa? Amen. Vha ḓo sedza uri ro sokou mbo ḓi tou dzhena ra nga ri khou dzhena bulasini yashu. Amen. Hu pfi Mudzimu nga a livhuwiwe. Amen. Ende arali musi u khou pfi ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, zwithuni zwoṱhe wa vuwa livhuwa. Wa ḓiwana u khou ambara vhurukhu, khou ambara tshikete, livhuwa. Ngauri hu na vhane a vho ngo vuwa. Hu na vhane vho ri hezwi vha tshi nyaga u vuwa vha sa vuwe, vha vho tou ḓiwana vho no nambatedziwa thikhithi, vho no vha motsharini. Mara iwe ṋamusi u kha ḓi vhaliwa na vha tshilaho. Mudzimu nga a livhuwiwe. Ende u livhuwa Mudzimu zwo naka. Amen. Zwino ri fhano ri khou livhuwa Mudzimu ngauri o ri konisa uri dennde heyi i ime. O ri konisa uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha khou tshi vhona ri tshi kuvhanganye tshi vhe hafha, mvuselelo i thome. Zwino ri khou tea u livhuwa Mudzimu ngazwo. Mudzimu nga a livhuwiwe. Amen. Ya ri u livhuwa Mudzimu zwo naka. Amen. Verse 18. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Wa ḓiwana u na vhuswa u khou kona u ḽa, livhuwa. Ngauri hu na muṅwe ane o no vha na na vhege mbili a si khou wana zwiḽiwa. Amen. Wa ḓiwana wo dzula muṱani u na vhana vha khou gidima gidima, iwe wo dzula hanefhaḽa u khou kona u vha itela zwiḽiwa, livhuwa. Ngauri hu na muṅwe a si na vhana ane u khou gidima gidima na shango heḽi, u vhuya ḽiswa na zwi sa ḽiwi. Ngauri u khou ṱoḓa ṅwana, iwe une wa vha nae a u livhuwi. Amen. Vhaṅwe vhana vha khou ya zwikoloni, vhabebi vhavho vha khou kona u vha isa, mara hu na muṅwe ane ha koni u isa vhana ngauri ha na tshithu. Mara livhuwa. Amen. Ro dzula kha mashango ane a ri livhuwi uri mashangoni a vho riṋe a hu na dzinndwa, a hu na dzikhakhathi. Vhaṅwe vha khou eḓela nṱha ha miri. Amen. Ni khou vha vhona vha khou gidima gidima na shango heḽi, vha khou shavhisa matshilo avho, mara upfi ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Iwe u na vhana, wo no livhuwa vhana vhane wa vha navho. Vhaṅwe vho vha na vhana, vhana vha sa fhelele mihumbulo. Vhana vhoṱhe a vha na vhana vhaṱanu vhane a vho ngo fhelela mihumbulo, mara iwe u na vhana a wathu vhuya wa livhuwa na ḓuvha na ḽithihi. Iwe u na mushumo mara a wathu livhuwa na ḓuvha na ḽithihi. Na musi wo dzula phanḓa ha Ramaanḓa oṱhe, upfi ri khou funḓedzwa uri kha ri vhe na mini? Na ndivhuwo. Kha ri livhuwe Mudzimu. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Hezwi musi ri khou yo eḓela zwino, hu na zwinzhi zwi no khou bvelela. Vhaṅwe matshilo a khou fhela. Amen. Ende a a a songo lugisa tshithu. Mara iwe ṋamusi wo kona u swika mvuseleloni ine i khou thoma ṋamusi i khou yo guma nga Sondaha. Matshelo hone ndi uri u ḓo pfa nga hayo maanḓa e ḽiṱaḓulu ḽa a lugisa, ḽi khou lugisela vhadzulapo vha re shangoni. Maanḓa a re nṱha ha maanḓa oṱhe. Ene muṋe Jesu uri nṋe ndo ṋewa maanḓa ngei ṱaḓulu na gai na fhano fhasi. Ndi hayo maanḓa ane a khou tea u ṱangana na riṋe. Matshelo vha ḓo a wana afha kha dzitshumelo dzi no khou ḓa. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u livhuwa Mudzimu. Amen. Na musi vho tou wana zwo fuka, livhuwa Mudzimu ngauri hu na vhane a vhana. Amen. Zwino mbudziso ndi ya uri iwe wo no vhuya wa livhuwa Mudzimu na tshe wa vha hone? Ndivho yo thoma kha ive ya mpho ya vhutshilo. Wo ṋewa vhutshilo, iwe u khou wana a hu na ofo a bve kha vhutshilo. U vha ofo musi u tshi ṱuwa. Vhone vha tshi tou vho eḓela vha tshi vuwa heyi ningo heyi i vha i khou fema non stop hu si no ima, a hu no ya sevisini hune wa ḓo ri ndi uri ningo yo thoma ya rumeliwa sevisini, i soko rwa ngo to ralo, i khou fema Mudzimu. Mara wo no livhuwa na u elelwe hu na vhaṅwe vhe vha beba vhana vha songo fhelelaho, vhane kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou amba vha hafhaḽani hafhaḽani hafha nthume a vha na zwanḓa. Muṅwe u bva tshe a bebiwa. Ha tshimbili u to mbulumbuwa. Mara iwe una milenzhe, u na zwanḓa zwo fara, wo no livhuwa Mudzimu. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Vhone vho dzhena tshikolo, vha dzhena na vhaṅwe, vha vhuya vha tou sumba vha ri nṋe ndo dzhena na houḽa. Mara ṋamusi houḽa we vha dzhena naye u khou swenda masosani, mushumo hana, zwiambaro zwo ṱahala, muṱa hana, vhana hana, mara vhone vho tondiwa nga Mudzimu, vho no livhuwa. Arali vha sathu livhuwa, ṋamusi vha khou funziwa uri vha na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Mudzimu uyu ndi wa kale, wa maḓuvha, ane a tea uri tshiṅwe na tshiṅwe tshivhumbwa tshi sendele tsini nae. Habe vhone vha nga ri vho dzula vha vhona unga i tou vha pfanelo ya uri vhone vha vhe na mutakalo ṅwaha woṱhe vha sa yi sibadela. A zwo ngo tou ralo. Hu na vhane khou adimitiwa fhaḽa sibadela a fhedza miṅwaha miraru a sa athu u bva, mara vhone vha khou hwenya ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, mutakalo wo ḓala. Mudzimu wo vha funa, wo vha tonda. Habe tshivhumbwa tshi re mbiluni ya Mudzimu ndi muthu. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi itani? Zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. U funa zwezwo. U funa dzindivhuwo dzi tshi ya khaye. Ri a livhuwa Mudzimu. U ni khou isa dzithendo khaye. Ya u bva January u swika December muthu wa hashu wa vha u sina na ndivhuwo ye wa ita na luthihi. Mulandu. Amen. Wa fhirwa na nga zwiṋoni zwine zwi ḽi tshi tsha zwi a lila. Wa fhirwa na nga zwipuka zwine ḽi tshi tsha zwi a lila. Amen. Wa fhirwa na nga khuhu, khuhu ine ḽi tshi tsha i a lila. Wa vhuya wa amba wa ri ndi khuhu yo thoma, wa ri ya vhuvhili, wa ri ya vhuraru i tshi lila ndi ḓo vuwa. Wa fhirwa nga khuhu. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Zwino sevisi yo thoma ya vhorine ndi yo livhuwa Mudzimu we a ri konisa uri ḓuvha heḽi ḽa u simula mvuselelo ya fhano ha Tshilande ime, i bvele phanḓa. Vha ḓo vhuya vhoṱhe matshelo vha tshi ḓa vha tshi imisa ivangeli, ivangeli ine ya vha maanḓa a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Amen. Hu pfi yo vhonala ine muruṅwa i tshi fhufha kha ḽiṱaḓulu. Muruṅwa a khou buḓekanya ḽiṱaḓulu a na mafhungo maḓifha a ndalama ya lini na lini a u yo kwengweledza vho dzulaho shangoni. Matshelo hafha i ḓo i ḓo vha i khakhathi vhukuma, mara ṋamusi ri khou rangela ḓuvha ḽa matshelo nga ndivhuwo. Ḽo ri Mudzimu o ri konisa uri ri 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 bvelele, ri phulekanye ḓuvha heḽi ḽi vhe hone. Ya ri ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Ṋamusi ḓuvha ḽavhuḓi Ndi uri ndivhuwo dza vhoriṋe dza ṋamusi dzi ḓo fhambana na ndivhuwo dza nga maṅwe maḓuvha, ngauri arali ri na vhaṋe vha mashango vha vhukati ha vhoriṋe vho ri ṱhonifha nga u tou rali, riṋe ri vhalanda ra balelwa u livhuwa Mudzimu uri musanda ri a livhuwa. Vho vha vhukati ha vhoriṋe vho takutshedza vha sia mishumo yavho. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, ngauri ndi zwone zwine Mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga Kristo Yesu. Amen. Phisalema 107. Amen. Mudzimu ndi wavhuḓi, Mudzimu ndi wa tshilidzi. Ri fhano ngaye, ri tshi tshila ndi nga ene. Na musi ri tshi ḓo ṱuwa ndi nga ene. 107 verse 1. Livhuwani Yehova ngauri ndi ene wavhuḓi, ngauri vhuthu hawe ndi ha lini na lini. Amen. Nga vha ralo vhalamulelwa vha Yehova vhe a vha lamulela vho khakhelwa. Haleluya. Ah, habe Mudzimu u a vha phemphisa hunzhi a tshi khou nyaga u vhona uri vhone vha ḓo isa dzindivhuwo khae na. Tshe ḽa tsha fha. Vha no tshimbila nga mimoḓoro vho phemphisiwa hunzhi nga maanḓa. Ri tshi khou swika hafha ro vha ri khou pfuka fhethu hu sa pfukei. Mara Mudzimu nga tshilidzi tshawe a ri swikisa hafha u ri tsireledza. Amen. Ende a iwe a u ḓivhi zwa uri tshiṅwe tshifhinga wo pfuka na fhethu he wa vha wo rewa hone uri a u nga pfuki, mara Mudzimu a u lamulela. Wa pfuka wa swika hafha sevisini. Livhuwa Mudzimu nga zwezwo. Amen. Huna ndi uri hu na vhaṅwe vhana vhe vha ri u bebiwa, vhabebi vha ṱuwa, vhana vha sala vho tou ralo. Na musi havhaḽa vhana vha khou aluwa, vhaṅwe vha vho shuma, vhaṅwe vha khou fhedzisa tshikolo, mara mbudziso ndi ya uri wo no livhuwa Mudzimu naa? Amen. Ngeno iwe u khou tamba, wo swika hanefha khou tamba phanḓa ha Mudzimu, ngeno u khou funḓedziwa zwa uri musi ri tshi rabela Mudzimu kha ri sedze ndivho khaye. Amen. Hafha kha ivangeli ri tshi rabela a ri rendi dzithavha, a ri ambi milambo. Mudzimu a i ḓivha i hone. Zwine zwa khou ṱoḓiwa uri zwi isiwe kha Mudzimu Ramaanḓaoṱhe ndi zwivhi. Amen. Hune haya maanḓa e a lugisiwa ṱaḓulu ane vha ḓo a pfa o fhelela matshelo o ḓela zwithu zwivhili. Amen. A khou ḓela u bvisa zwivhi kha vhathu, a ḓela u bvisa malwadze kha vhathu. Hezwi zwithu zwivhili hezwi zwi bve kha vhathu, ngauri vhathu vhori vha tshi dzhena shangoni vha wana hu na munna a si na skis, a munna a si na sori. Vha tshi swika a vha shela nga malwadze, a vha shela nga dzithaidzo, a vha shela nga zwoṱhe zwine zwa vha hanganeisa. Vha tshila kha heḽi shango vha tshi tou vuwa vhone vha humbula thambo. Mara livhuwa Yehova. Amen. Pfi kha vha ralo vha lamulelwa vha Yehova, vhe a vha lamulela vho itani? Vho khakhelwa. Amen. Vhenevho nga vha livhuwe Yehova vhuthu hawe na maḓembe awe. Vha ḓivha Mudzimu ita maḓembe. Heḽi ḽipfi hezwi ḽi tshi khou ambiwa so ḽi khou ita mushumo nga ngomu mbiluni yau. Arali wa nga tou ḽi funa zwino wa ḽi takalela uri hu pfi mini, hu pfi kha ri vhe na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe, wa ri Mudzimu wanga mpfunze uri ndi livhuwe. Amen. Ngauri ri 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 kha shango ḽawe, ri zwivhumbwa zwawe, mara a ri na ndivhuwo. Amen. A ri koni u livhuwa. Muthu arali a ṋewa tshithu u a ri ndi a livhuwa, a sa livhuwi ha ndi a kholwa na muṋe anga si mutakalele. Amen. Vhaṅwe vha ri ndi maanḓa avho riṋe, ha ndi uri ndi tshi khou bvelela so ndi ma hey ndi Mudzimu o to zwi funa a u fhaṱutshedza ngo to ralo. Ende a si a si khou itela uri u lavhelese vhaṅwe nga ḽiṅwe ḽiṱo, a khou itela uri u ise thendo khaye. Amen. Vhenevho nga vha livhuwe Yehova vhuthu hawe na maḓembe e a ita kha vhana kha vhana vha vhathu, ngauri o rudza muya wo ṱhupheaho, muya wa nḓala o u fusha nga zwavhuḓi. Amen. Hune mufumakadzi a tshi vuwa nga matsheloni a hanganea a tshi humbula zwori vhana u ḓo vha ṋea mini. Amen. Vho ya zwikoloni vho vha si na tshe vha fara, vha ḓo vhuya vha wana hayani hu si na tshithu. Na kha yeneyo nyimele Mudzimu u ri livhuwa. Amen. Ngauri wa zwi ḓivha zwori hezwi ri tshi isa dzindivhuwo khaye u ḓo ri tonda a ri ita nga vhuthu. Amen. Phisalema 139. Amen. Na musi ndi ḓuvha ḽo itani ḽo livhuwa. Hu na zwinzhi zwe a ri tonda ngazwo. Hu na zwinzhi zwe a ri ṋea. Amen. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽo itani ḽo livhuwa. Ri livhuwa Mudzimu kha zwoṱhe. Amen. 139 verse 14 ndi a u livhuwa nge wa mbumba lwa vhuṱolo. Kha vha ḓo tou ḓisedza vhone. Vha tou ḓilavhelesa vhone zwa uri Mudzimu o o vha o vha o vha itela tshilidzi, o vha vhumba lu mangadzaho. A vha fani na muṅwe vhone. Vha tou ḓilavhelesa zwavhuḓi, ndi uri vha sedze na musi vha tshi khou tshimbidza na zwanḓa zwavho, vha tshi tshimbidza na milenzhe yavho, zwo uri na makandele avho o fhambana na a muṅwe. Amen. Hezwi vha tshi khou tou amba na muṅwe hone zwi a mangadza uri vho mbumba lwa vhuṱolo. Amen. Ah, kha vha ḓo tou ḓilavhelesa vhone vho ima nga milenzhe mivhili vha sa tikiwi nga tshiṅwe tshithu hu si na tshi vha faraho tsha vha tika vhone vho ima straight. Livhuwa. Ngauri hu na muṅwe a sa koni u ima zwino. Amen. Ane zwino ri tshi khou amba ngo to rali u hafhaḽa sibadela kha ku three quarter bed u bva tshe a dzhena u khou tou lindela fhedzi muḽisi mara iwe mutakalo u nawo. Amen. U vhuya wa ḽa wa laṱa. Amen. Hezwi vhone vha khou laṱa goko ḽa vhurothoi vha zwi humbule zwa uri hu na muṅwe o no fhedzaho 3 months a sathu ḽi vhona. Livhuwa. Ndi ḓuvha ḽo itani ḽo livhuwa. Ḽo livhuwa Mudzimu. Ḓuvha ḽo tshumaedza ndi matshelo. Hune vha ḓo vha vho vhuya vhoṱhe. Hu tshi khou thuntshiwa. Hu khou rwiwa tshivhi. Amen. Uri tshi thuthe muthuni. Ngauri vhathu vho vhofhiwa. Ndi zwibandidi vha khou shuma zwine vha sa zwi fune. A vha eḓeli ngauri vho vhofhiwa ndi zwibandidi vha zwiṱokisini. Wane munna o ṱamba o ambarela zwavhuḓi na suthu a khou tou penya mara ndi ndi tshibandidi ndi tshivhotshwa. Matshelo vha ḓo vha vha khou pfa aneo mafhungo. Haya maanḓa a ṱaḓulu ṱaḓulu a khou shuma. O ḓo ri vhofholola. Ende o lugiselwa zwezwo. Mara ṋamusi ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. U ḓiwana vha fhano kha vha livhuwe Mudzimu. Amen. Ngauri a, musi ri fhano a ri ḓivhi ḽine ḽa khou tevhela ḽa matshelo uri ri ḓo dovha ra kuvhangana roṱhe naa nga u tou rali. Amen. Ngauri hezwi ri tshi kuvhangana heyi ivangeli yo vhuya ya ḓa hafha kha muvhundu hononi muṱani wa Tshilande hu na vhathu vhe vha tevheleliwa. Ende ndi ngazwo na, na musanda vhotsa vha khou livhuwa ngauri vha zwi ḓivha zwori Mudzimu a kanda shangoni ḽangai shango ḽanga ḽi a lala. Amen. Vha zwi ḓivha zwa uri heyi yo ḓa u ilafha u ilafha ngauri arali a thi ri arali u mbava u a lwala iwe u khou tea u ilafhiwa. Ende dzilafho ndi ḽithihi ndi heḽi. Amen. Ah, vha khou ri arali hu khou itea zwithu zwi songo ḓoweleaho kha uno muvhundu musanda vha nga takala. Thi vha vhilaela uri vhalanda vhanga vha khou ita uri nda sa awele nda sa eḓele. Zwino vha a takala musi ivangeli i tshi ṱoka midzi. Haleluya! Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Na musanda vha khou livhuwa uri musi Jesu o kanda hafha kha ḽanga shango tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓo vha tshavhuḓi. Amen. Ngauri ivangeli yo ḓo u lugisa muthu. Amen. Ndi maanḓa a u tshidza vhoṱhe vha tendaho. Amen. Na kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ro kuvhangana na vhana vhashu. Pfi vhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Hafha Davida uri wo mbumba lwa vhuṱolo. Vha ḓivha muthu we ya mangadza u ya kanukisa. O lavhelesa ngeni vha vhone a tshi rembuluwa tshi ri ah, hawi. Zwino ivha i na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. U livhuwe. Amen. Hezwi iwe o u khou balelwa u livhuwa hu na muṅwe ane u khou u na tshililo tshihulwane tsha uri arali ndo vha ndi tshi nga havhaḽa nda ndi ḓa ndi khou lilela Mudzimu nga mbilu yanga yoṱhe. Ṋamusi kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi ro kuvhangana fhano kha kha u tou vula mvuselelo heyi ine matshelo i tshi ri 10 dzimbila dza mudzimu dzi tshi khou lila khwairi heyi ine ya vha nga murahu yo ḓala u bva hafhalani u vhuya u swika hangeni vho vhuya vhoṱhe vho kuvhanganela munna wa tshifhambano munna wa mavhadzi zwanḓani amen ane ri tshi tshila ndi nga ene na musi ri tshi ḓo ṱuwa ndi nga ene amen zwino ri khou livhuwa mudzimu kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi e, vhakorinta yo thoma ndima ndi ya 15 ndima na ṱhukhu ndi ya 57 and 58 verse 57 mudzimu nga a livhuwiwe amen mudzimu nga itani nga a livhuwiwe amen u livhuwiwa kha zwifhio ane a ri ṋea gundo nga murena washu yesu kristo amen u ḓiwana ro rali u khou tshumedziwa ndi gundo amen ro swika hafha ivangeli matshelo i khou swa nga nḓila yo fhelelaho ndi gundo amen vhathu vha ḓo tshila vhathu vha ḓo hangwelwa zwivhi vhathu vha ḓo ponyokisiwa kha zwikwekwe zwa muvhi amen zwino ri livhuwa mudzimu kha zwezwo uri yo vhuya ya ṱoka midzi hafha dennde ya kiwa matshelo ai vhathu vha wana matshilo amen mathubya a vhofhololwa zwibandidi zwi a bva zwiṱokisini amen vha ḓo humbula houḽa munna we a vha o dzula fhaḽa dzivhani ḽa bethesda for 38 years amen Ah, jesu a tshi swika hafhaḽani o ḓo mu vhofholola u swika a tshi ima hafhaḽani ah, hi a tshi khou sendela hafhaḽa uri ndi u funa ndi tshi u itela mini zwino mbudziso ndi yeneyo na kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi vhone uyu jesu ane vha tea u isa ndivho khaye vha khou ṱoḓa a tshi vha itela mini a huna muthu a si na tshililo a huna muthu a si na thaidzo amen hezwi musi ro kuvhangana nga u to rali muṅwe na muṅwe u na tshine a khou ṱoḓa kha mudzimu zwino hezwi musi ri tshi khou gwadama ri tshi isa dzindivhuwo kha mudzimu mudzimu u a zwi vhona uri hei mbilu heyi yo tenda iyi Hu pfi u tenda hu bva gai? U pfani. A pfiwa ndi mini? Ndi maambiwa nga Mudzimu. Maambiwa nga Mudzimu ṋamusi a khou ri ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Arali wa vhona vhana vhau vha tshi vhuya ḽi tshi kovhela tshi ri 6, livhuwa Mudzimu. Ngauri hu na muṅwe na vhana vhane vha vhuya nga matsheloni matshelo. Amen. Vhaṅwe vhabebi vha khou dzhena lufuni hu si ngauri vha khou dzhena nga u lwala ni nga u ḽa mbilu. A tshi vhuya muṱhanga na musi o no da dzimbanje dzawe a tshi swika kha mukegulu ri ndi khou ṱoḓa u tshelede zwino vho hola mulovha a dzhia ya mundende yoṱhe a vha eḓeli vhaṅwe vha eḓela vha khou gidima vha khou shavha ngauri ho no dzhena tshigevhenga ṅwana wavho we vha mu beba kana muḓulu wavho o no dzhena zwino livhuwa hezwi wo khou vhona zwau vhana vhau vha tshi khou pfesesa vha tshi u thetshelesa livhuwa hu na muṅwe ano khou adimitiwa fhaḽa sibadela nga nṱhani uri ha ḓivhi na ḓuvha na ḽithihi ḽo ri u ḓo awela lini u ḓo dzula lini fhasi awela mara iwe mudzimu a u tonda livhuwa amen ndi ḓuvha ḽavhuḓi ṋamusi vha nga si lingedze vha isa ndivhuwo kha mudzimu ri mudzimu wanga ṋamusi he mvuselelo i tshi khou tou thoma ḽine ḽa vha ḓuvha ḽa ndivhuwo ntendele na nṋe ndi livhuwe a si ḓuvha ḽa u ita zwiṅwe zwithu eni ndi ḽo tou livhuwa mudzimu u khou livhuwa vhana vhe mudzimu a u ṋea vhane vho fhelela mihumbuloni khou livhuwa muṱa we a u ṋea ngauri hu na vhane vha khou mona mona vha tshi tsa vha tshi gonya vha si na miṱa mara iwe u na muṱa. Na mukalaha wau ane a u ṱhogomela mara u livhuwi. Ivhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe. Amen. Vhaṅwe vha tshi dzhena nga matsheloni a tshi bva u soko ri kana u ḓo vhuya tshililo ndi tshetsho mara ṋamusi ma u nga ya phanḓa ha mudzimu tshi livhuwa pfhi vhani na dzindivhuwo zwithuni zwoṱhe ngauri ndi zwone zwine mudzimu a funa zwi tshi ralo kha inwi nga kristo yesu rine ri livhuwa mudzimu ngori ndi gundo eli amen hu na munna ane ri lwa naye ri sa mu vhoni hmm. Ndi uri u tshi vika na ene u a vika mara ṋamusi kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi mudzimu nga a livhuwiwe ane a ri ṋea gundo nga murena washu yesu kristo amen ndi ḓuvha ḽihulwane a si ḽa service service dzi khou thoma matshelo a si ḓuvha ḽa u tshumaela u tshumela u khou thoma matshelo ndi ḓuvha ḽa uri ri tou livhuwa mudzimu we a ri konisa uri hoyu mushumo u tshimbile zwavhuḓi hoyu mushumo u swike hafha u thome kha ḓuvha ḽa ṋamusi um lune matshelo iḓani ni vhone rambani thungo dzoṱhe ni rambe uri hei mvuselelo yo thoma ngi um hu khou yo tshumedziwa jesu a ri na miswaswo ri uh, ri khou ḓo tshumedza jesu amen evangeli ya takadza ngauri ri amba nga munna wa tshifhambano munna muthihi jesu wa nazareta hoyu ane zwino vha tshi ṱuwa vha tshi eḓela ṋamusi ngauri vho dzula phanḓa hawe vha ḓo eḓela khofhe dzavhuḓi a hu tshena o ḽora magwitha ṋamusi ḽa nga lila ndi tshiṋoni tsha mudzimu amen ṋamusi kha madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi vha tshi hezwi sevisi tshi fhela vha tshi fhedza u rabela ri ḓo vha itela thabelo hafhaḽa uri vha awele zwavhuḓi vha swike vha to eḓela matshelo ḽi tshi tsha vha humbule nga sevisi 10 o'clock amen pfi mudzimu nga a livhuwiwe ndi tshikhathi a si tshikhathi tsho tsha uri ri khou tea uri ri ḓe ri livhuwe tshikhathi tsho rabela tsha uri ri livhuwe uri a ri khou tshumaedza ri khou tou ri khou tou ḓa u livhuwa mudzimu uri heyi mvuseledzo yo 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 bvelela yo phuletshedza yo vha na gundo ri khou i vhona yo ima tshiṅwe na tshiṅwe ndi tshavhuḓi amen a si ḓuvha ḽa tshumaelo amen ndi ḓuvha ḽo livhuwa mudzimu zwino Zwi kombetshedza muṅwe na muṅwe uri a livhuwe mini? Mudzimu. Hoyu Mudzimu ane a ḓo vha linda vha tshi ṱuwa, a vha linda kha maswiswi mahulu, a vha vusa matshelo. Habe vhone a vha vuwi, vha tou vuswa. Vha dziisiwa pfi vuwa u tevhele vhaṅwe, vuwa u ye mushumoni. Amen. Ri ḓo wana luimbo vhathu vha tshi khou ḓa vha livhuwa luimbo lu ḓo tou vha lupfufhi lune roṱhe ra ḓa ra livhuwa na vhaimbeleli vha ḓo vha vha khou livhuwa roṱhe ri khou livhuwa mudzimu amen Kha ri takuwe roṱhe ri ime nga milenzhe. Phalaphala 97. Amen. Ndi ḓo vhona tshifhaṱuwo tsha Jesu o mpfelaho ndi loshe na vhaṱaḓulu Yesu Mudzimu Khotsi, Mudzimu Murwa, Mudzimu Muya Mukhethwa, ri a vha livhuwa nga ano madekwana avhuḓi. Mudzimu wanga, vha tshi khou, ri tshi khou tea u ri livhuwa roṱhe, ri tshi khou livhuwa zwine Muṋe wanga vho ri itela zwone u bva matsheloni u swika zwino. Ndi a tenda Mudzimu wanga, imani vhukati hashu, ivhani na riṋe nga ano madekwana. Muṅwe na muṅwe a bve o wana tshine a khou ṱoḓa tshone. Muṅwe na muṅwe a bve o wana zwine a khou humbela zwone. Ndi a tenda Mudzimu wanga uri no amba, muṅwe na muṅwe o ni pfa. Ndi a livhuwa Jesu. Amen.